Si, nos ta den sala y nos ta tratando e presupuesto supletorio di aña 2022 y por bisa cu di un 227 miyon florin e a baha e presupuesto aki te cu 92 miyon. Anto, gobierno ta gaba cu esey. Sin embargo, si bo wak bon, e pueblo ta paga e joke aki nan. Pasobra a bin cu e positieve lijst y ta cortando awo den Saba, di nos grandi, na, mientras cu lantando, ta lantando un directie nobo. Tambe tin diferente otro caminda cu tambe corta. Banda di esey, ora bo wak con e ta sigui pa e presupuesto di aña 2023, nos ta trata esey. Bo ta mira tambe cu tambe tambe bin cu e BT, BBO y esey tambe trece aden 63 miyon, tambe cobra tambe BBO na frontera, esaki tambe trece tambe un di 5 miyon florin y por bisa cu esaki tambe un verkapte BTW y tambe bin un fondo tambe, tambe cobra pasaheronan di 5 dollar, anto tambe esaki tambe tin un fondo pa nan di di pandemia, un fondo di inovacion y e fondo aki, di fondo aki 65% tambe den landskas, kiermen 65% tambe pa financia e goederen en diensten, friends and family di gobierno. Esaki no ta un presupuesto cu ta refleha e realidad, pasobra tambe nos ta contra, nos no a participa na reunion di presupuesto di 2023, pero awe nos tin y nos a haci varios pregunta den sentido cu con bo ta bay haci aki, bo ta baha tur esakinan, awo kiko bo ta con bo ta come tegemoet na pueblo? Bo ta bay kita e positieve lijst cu bo introduci, bo ta bay keda sin introduci e eigen bijdrage, bo ta bin tambe cu otro incentivonan pa nos pueblo, bo ta baha prijs di awa y coriente, prijs di gas, tur otro bo ta bisa medidanan cu tin. Esey ta loke nos ta punta. Sin embargo, bo ta mira, di parti di miembro di parlamento di cu ta sostene gobernacion, ta ataca nos como oposicion. Nan ta asina upset cu nos a firma un carta hunto, cu nos no ta tey na tratamento di presupuesto di aña 2023, cu nan a keda persisti den hasi pregunta, otro nan a bay den caso di avestruz, nan a keda lesa full, loke cu awor treci padilanti, kiermen tur esey pa camufla, loke nan ta bin cu ne. So, e presupuesto e bon, e supletorio, e ta laat, bo ta bisa tin un luna so, casi un luna tin ainda, bo ta bisa e no tin mucho cos cu por haci den departamentonan y tin hopi, na otro banda, hopi di departamentonan cu ta falta e atencion di gobierno. Y esey nos ta pone enfasis riba dje, pero bo ta mira di banda di esunnan cu ta sostene e coalicion no tin e atencion, nan ta scoge pa ataca nos y no ta cuestiona gobierno, anto tambe ataca cu nos a come si of no, anto mi ta bisa nos no a come, mi ta bisa di aki nan mester stop di gaña y e hecho cu nos no tin den parlamento, nos a introduci e forma digital di traha, e forma cu bo ta traha riba distancia, e forma cu nos tin full riba internet, anto e ora bo no tin excusa einan cu un hende mester ta den sala di parlamento pa e por traha. Esey ta un argumento fofo di nan, mi ta kere for once and for all, nos mester hasi esey cla cu nos tey como AVP na parlamento, nos no ta den e sala, pasobra ta un forma di protesta pa loke ta trata kico gobierno kier hasi, un presupuesto ficticio y cu no ta cuadra cu e Conseho di Raad van Advies, pasobra nan kier engaña nos pueblo, gaña nos, anto e ora nos a scoge pa keda afo, henter e oposicion, dus no ta nos di AVP so, henter e oposicion, anto awoki, nan ta sinti esey, nan kier pa nan sinta papia nan cosnan, anto cu nos ta den sala, pero nos ta para banda di pueblo, esey ta mas importante, pueblo por conta cu e sosten di partido y fraccion di AVP, caminda cu nos keda boga pa nos pa interes di nos general, interes general di nos comunidad.